Быдэс дуннелы тодмо профессорез гимназиын чидатэк возьмазы. Владимир Владыкин таӵе ужрадъёсы ӵем уг поты. Алексей Арзамазовлэн куремезлы пумитаськыны ӧй быгаты, шуэ история тодосъя доктор, профессор. Я здесь. Почему? Ну, во-первых, это гимназия. Она национальная удмуртская гимназия. А это признак совершеннолетия нации. Так же, как университет национальный, так же, как театр национальный, это всё признаки совершеннолетия этноса. Владимир Владыкинлэн котькуд кылыз зарни чотын, котькуд верамзэ цитатаослы вандыса нимаз сётон улэ. Нош вераськон туж пӧртэм пуштросо пӧрмиз: удмуртъёслэн возьдаськон сямзы, кылбур гожъян, ӧнер быръён. Я даже скажу крамольную мысль. Не слишком терроризируйте себя мыслью: вот, а кем я буду вообще? Космонавтом номер там или каким-то ещё там что-то. Неважно. Каким я буду? Вот это важно. Нас, удмуртов, мало. И мы не можем обратить внимание человечества на себя количеством, только качеством. Нош пумиськон пумын Владимир Владыкин визь-кенеш сётӥз гимназиысь дышетӥсьёслы. Пиналъёсты ушъяса будэтыны куриз. Удмуртъёс пе пиялалэсь лэсьтэмын, мукет сямен удмурт адямиез будэтоно ке, тышкалоз. Лена Слесарева, «Мынам Удмуртие» телеканал.